Fe nhw yw Rhys. A fe nhw yw Aled, a fi'n helpu Rhys cyflwyno bw. Helpu. Mae'r rhaglen am wyddoniaeth, gwyddoniaeth cool, lot o bethau'n ffrwydro, a mae'n gyfle i fi Aled fod yn really silly efo'n gilydd. Silly iawn. Iawn. Mae gennau gefndir gwyddonol. Mae gradd y fi yn biochem o Brifysgol Caerdydd. A nes i astudio cemeg yn syth. Cemeg yn syth? Ie, street chemistry. Dwi'n meddwl yn gyfieithu fod. Okay. Nes i astudio cemeg pyr ym Mhrifysgol Caerdydd. Oedd hwnna'n lot fwy anodd na astudio biochem, fi'n credu falle. Fath astudio comedy fyd. Ie. Fath y ffili. Da. Ni wedi bod yn gwneud bob math o arbrofion. Ni wedi bod yn gwneud pethau fel liquid nitrogen, gyda metalau yn llosgi, mewn lliwio gwahanol, arbrofion seicoleg. Lot o bethau sydd yn tricio'r ymenydd, hollol confused gyda lot o'r arbrofion yma, ond maen nhw wedi bod yn hwyl. Wel, yn ysgol, pan ni'n astudio tygau, yn yr arholiad gyntaf, ges i marciau llawn, actually, ond oedd popeth lawr tyle ar ôl ni. Ges i as. Ond i'n gweud celwydd nawr, fe? Ges i as? Na. A fi'n hollol amrofiadol yn cyflwyno pethau fel boom, ond fi wedi dysgu lot o Rhys, a wedi bod yn mentor i fi. Diolch am. Boom! Nawr! Nawr! Oh my...